Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chaawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li xtestimonio laj Nicodemo. Chanru natenq'ank laj Nicodemo, jun li winq li nim xwankilal sa' li xkutankil li Qaawa' Jesus naq na'aatinak chirix naq relik chi yaal li Jesus a'an li Mesías? Sa' li hu Juan capítulo 3 versículo 1 toj 21 naqataw li hoonal naq laj Nicodemo kixsik' li Qaawa' Jesus re aatinak rik'in. Li versículo 2 naxye: A'an kiwulak rik'in li Jesus chi q'eq ut kixye re: At tzolonel, naqanaw naq rik'in li Dios chalenaqat chaq cho'q aj tzolonel, xb'aan naq maa'ani naru chi b'aanunk re li xninqal eetalil nalajaab'aanu laa'at wi maak'a' li Dios rik'in. Arin yooko xk'eeb'al reetal chanru naq li qawa' Nicodemo relik chi yaal yo chi xk'eeb'al sa' aj naq li Qaawa' Jesus chalenaq chaq sa' choxa. Laj Nicodemo a'an chaq jun laj k'utunel, jun xkomoneb' laj Sanedrín. Ab'anan, naq ki'aatinak chirix li Qaawa' Jesus kixye re Rabí, malaj at tzolonel. Ut rik'ineb' li aatin a'in kixye naq li Qaawa' Jesus chalenaq chaq sa' choxa. Chixjunil li k'aru kiril laj Nicodemo, li sachb'ach'oolej li yo chi xb'aanunkil li Qaawa' Jesus ut eb' li xninqaleb' ru eetalil li yo chi k'ulmank, kik'amok re laj Nicodemo xk'eeb'al reetal malaj xnawb'al naq chalenaq chaq sa' choxa. Jo'kan naq kixsik' jun li hoonal chi q'eq re xik chi aatinak rik'in li Qaawa' Jesus, xb'aan naq us ta naxnaw naq chalenaq chaq sa' choxa, toj wankeb' li xk'a'uxl chirix ut jo'kan naq kiko chi xsik'b'al. Nawaj xwotzb'aleb' li versículo 5 toj versículo 9 naxye: Relik chi yaal ninye aawe, ani ink'a' taayo'laaq rik'in ha' ut musiq'ej moko truuq ta taa'ok sa' li xnimajwal awa'b'ejihom li Dios. Li yo'lajenaq rik'in tz'ejwalej a'an tz'ejwalej, ut li yo'lajenaq rik'in li musiq'ej a'an musiq'ej. Misach aach'ool rik'in li xinye aawe, tento naq texyo'laaq wi'chik. Li iq' yalaq b'ar na'apunk ut nakawab'i li xyaab', ab'an ink'a' nakanaw b'ar ta nachalk ut b'ar naxik. Jo'kaneb' ajwi' li yo'lajenaqeb' rik'in musiq'ej. Kichaq'ok laj Nicodemo ut kixye re, Chan put ru naq taak'ulmanq a'an? Kisumeek xb'aan li Jesus, Laa'at aj tzolonel reheb' laj Israel, ma ink'a' nakanaw a'in? A'in jun li raqal re li xseeraq' li Qaawa' Jesus rik'in laj Nicodemo. Usta laj Nicodemo naxnaw naab'al chirix li chaq'rab', ab'anan toj wan li k'aru toj maji' natuqla chiru. Sa' li versículo 14 toj 16 naxye: Ut kama' naq laj Moisés kixtaqsi li k'anti' sa' li chaqich'och', jo'kan ajwi' tento taataqsiiq li K'ajolb'ej, re naq chixjunil li taapaab'anq re wanq xyu'am chi junelik. Xb'aan naq li Yos k'ajo' naq kixra li ruuchich'och', kixk'e chaq li Ralal jun chirib'il re naq chixjunil li taapaab'anq re ink'a' taasachq, wanq b'an xyu'am chi junelik. Li Qaawa' Jesus naxnaw li junjunq chi aamej. Sa' xchaq'b'inkil li xpatz'om laj Nicodemo, nakooxk'e ajwi' laa'o sa' ajl, usta eb' laj judíos neke'xnaw naq sik'b'ileb' ru xb'aan naq aj paab'aneleb' chiruheb' li juntesal li ink'a' neke'xpaab' li Qaawa' Dios. Ab'an moko a'an ta naraj naxye naq ak kolb'ileb' ta, a'aneb' ajwi' aajeleb' cho'q re li xkolb'aleb' sa' xk'ab'a' li Kristo Jesus. Maajun nayo'la li tixye ta laa'in ak kolb'ilin. Chiqajunilo nokooyo'laak ut nokook'iik sa' li maak. A' yaal ma wanko malaj nokootz'aqonk sa' junaq li iglesia malaj sa' junaq li ch'uut, aajel ru li Qaawa' Jesus sa' li qayu'am, xb'aan naq ka'ajwi' rik'in ut ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus naqataw li qakolb'al. Xqak'e ajwi' reetal chanru naq li Qaawa' Jesus kixye re, Laa'at aj k'utunel sa' xyanqeb' laj Israel ut ink'a' nakanaw a'in? Arin naqak'e reetal naq us ta laa'o aj paab'anel, aajel ru x'ak'ob'resinkil qach'ool rajlal kutan. Mare kisach xch'ool laj Nicodemo rab'inkil chixjunil li k'aru kiyehe'k re xb'aan li Qaawa' Jesus. Ab'anan, moqon laj Nicodemo kixk'e rib' jo' jun reheb' laj taaqenel re li Qaawa' Jesus, xb'aan naq kixtaw laj Kolol re. ut kixkanab' xmuqb'al rib'. Naqanaw naq laj Nicodemo sa' muqmu koxsik' li Qaawa' Jesus, naxpaab' ab'anan re naq ink'a' tixch'ik rib' sa' junaq ch'a'ajkilal rik'ineb' li xkomon eb' laj Sanedrín, sa' muqmu kixsik' li Qaawa' Jesus ut kixtaw. Li Qaawa' Jesus naraj ajwi' aatawb'al anaqwan, naraj ajwi' naq taakanab' chi ok sa' laayu'am. Kanab' naq a'an taab'eresinq aawe chiru li kutan a'in. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li k'anjel a'in, tzolok sa' li Santil Hu, laa'in xSara Lux ut nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik reheb' li qak'anjel.